Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr-aq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr-aq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr-aq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr-aq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, sheuqghae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, arlawv smq law baw-eu aqdui tsawrhaqzaq deuq-euq garkawv mae. Aqdui tsawrhaqzaq deuq aqjox-aer arlawv smq law baw la laer aernar, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr bae ngae, mirtsaq saqjaev cuv-awr, mawrkawr taev-awr taev ghaq nar, yawdaef daeflarni, narmaer-anr nae Miqyaer aqyawf-euq shaqpu laer baw-anr naeq ngae, yawdaef daeflar-euq mae. Teumirnae, nuima saflar hawr-eu mawrdo heu smr jeq bawlar-awr, smq law pyeuflar-euq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, nuisar bi of-eu Miqyaer yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqdui-anr bimuiq bi shawrlar luf-ur. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae, aqdui-euq nuima saflar ghawrmawr mawrdo dawqtawvluf iqbax taqhar maqya ni, Miqyaer aqdui-anr bosav luf mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui muiqlar shawrlarni Miqyaer aqdui-anr ya bosav-eu nga laer aernar, aqdui-aq, Miqyaer nae bae-euq Miqyaer-euq zaq pyeuf khawf, Miqyaer aerdawq maqgaq lerni iqbax mr-awr, iqbax ya pyeuflar-euq mirnae mae. Miqyaer nae Aqdaq-anr yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yasiq tsawrganr bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq nawr maqya pyavdzaq-a. Pyavdzaq nar, dzaq ngae nan nae nawr yashir taef-a laer aernaeq taq-euq khawf, maqnar khaqgeuf-aer dzaq-eu baqdanae iqbax keuvle-euq khawf, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq par gaqnaeq laf-awr, arsaq saq ngae nan kakhof-eu jeq ya-awr, aqyawf naeq-aer yajawr ni nuisar bi of-eu Miqyaer aqdui-anr yawqjeq navluf lafkhoer bimuiq bi shawrlar-awr, Yeqsur zafkale ngae iqbax taqhar maqya ni, aqdui-euq nuima saflar hawr-eu mawrdo lavshawr naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan daefdzeur yaf-eu ma. Aqdui-euq nuima ghawrmawr heu khar lov lar-eu jeq mr-euq ma. Aqdui-aq, mirtsaq yaq kharngeur-eu ngeur-awr, Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr yadaq-eu yawduq baw-eu ma. Heugar mirtsaq yaq laer aer-eu heu-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-aq, mirtsaq yaq deuq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan-eu deuq-aq, mirtsaq khoertav jawrluf nga laer-aq, mirtsaq yaq maqngeur-a. Mqtav-euq zaqdeuq mae. Aqdui mqtav-euq zaqdeuq maqpyeuf lar-euq siq khoer-aq, iqbax mr maqmuiq-eu jeq mrmr-aer daef-eu tsawrhaq mirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, aqdui Yeqsur-anr janlar-euq taf nar, yarkhaq maeqdzaq khoer khmq-anr buq-ir dzeur-ir ghaq-euq tsawrhaq mirnae, mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mqtav-euq tsawrhaq, mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu ma. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui-euq nuima lafkhoer ghaq bi anrlarni, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, aqyawf-euq byandui kufdui dui-eu yawshaef khanqsaer-euq baoq aqdui-anr bibif laf-eu gharduq, Miqyaer-anr guiqlanq sharluf ma laer aer-eu mae. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, iqbax baqdanae ghawrmawr shir-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae saflar daefluf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arpoeq bif-awr aqdui-anr yaerkhof taq-eu mae. Khoermirnae, aqdui-euq ghawrmawr lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, saflar maqanr nar yawshir mae. Khoerlof-aer durni, jan-eu jeq khawf, aqdui maqmr maqshar nar yawshir mae. Jan-eu lof-aer yamr yashar caw mae. Jan-eu taef-aer jan nae-aq, tiqjeq maqmr maqshar gar-aq, aqjox-aer gardanr coeq la. Geufmawf nar, yawqha geufmawf-eu jeq yanya ni yamr mae. Geuf-eu taef-aer geufmawf nae-aq, maqmr gar-aq, yawqha geufmawf-eu jeq aqjox-aer parya nya ta. Teugar dur mae. Jan-eu jeq khawf, jan-eu lof-aer yanya ni, saflar daef-eu jeq yanya ni, jan-eu lafkhoer yadaef caw-awr yamr caw mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 28, yawhuiq 10 yawnyir 28 lafkhoer-eu, ghawrmawr-anr saef nya-eu khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu deuq-anr taqguv. Saflar-anr khawf, ghawrmawr-anr khawf, siqbuir lanma lafkhoer lavcawv nya-eu ghaq-anr guv-awq. Maqjan nar, siqbuir lanma-anr ya ir mae laer aqdui siqnya mae. Aerkhawf, siqnya-eu lof-aer jan-eu lafkhoer maqdaef caw-awr maqmr caw nar, nawq nae siqnya-euq khoertaef nae-aq, gardanr maqtsoeq-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 16, yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf shiqshaq jir paw luq-ir ser-ir luf khawf, saflar paw-aq, tiqnan sar-ir tiqnan yawshuif pyeuflar luf ma laer aer-eu mae. Maqmr maqshar gar pyeuflar nya taq laq? Maqngeur-a. Pawrluv jan-eu lafkhoer saflar paw-euq gar arnavni mr-euq garkawv Jarlif lafkhoer byacaevni bofanr taq-euq mae. Pawrluv aer-eu, Nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer ngamaf yadaq luf-eu deuq-aq, yawnyir yawpyar-eu mae. Heudeuq-aq, yawhuiq yawbya-eu mqmaq maqbyav ya-ir-euq yawshaef khanqsaer ngamaf-euq gharduq janrnaeq laf luf mae. Ngamaf-aq, mawrnya-eu deuq-anr hawluf-eu maqngeur. Maqmawr nya-eu deuq-anr hawluf ma. Mawrnya-eu deuq-aq, tiqkhaeq taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, maqmawr nya-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav ya-ir jav-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer pyeuflaw hawrkhawf, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Nuisar bi of-euq Miqyaer yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr bimuiq bi shawrlar luf-ur. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae, aqdui-euq nuima saflar hawr-eu ghawrmawr dawqtawvluf iqbax taqkhar maqya ni, Miqyaer aqduimaf-anr bosav luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq lafkhoer arlawr smq law baw-eu mae. Tiq law-aq, nuima mae. Nyiq law tiq law-aq, saflar mae. Smq law tiq law-aq, ghawrmawr mawrdo mae. Nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf muiqlar shawrlarni, Miqyaer aqdui gharduq gar mrnaeq laf luf mae. Aqdui-euq nuima saflar ghawrmawr heu maqshawrlar nar, aqkar Kalizaq kale ngae, aqdui aqjox-aer aqyawf naeq-aer yajawr nya-eu. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 14, 139 yawnyir 14 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawq-anr guv paq-aer ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq ma. Nawq nae kharmr-euq jeq yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu mirnae, nuima lafkhoer maqngaer ler coer nya. Nawr ngaq-euq lafkhoer anr-eu deuq saev-awr, ngar ngaqma-euq uqma lafkhoer ur ngae nae nawr ngaq-anr jeuf-eu mae. Nawr ngaq-anr guvlar paq-aer yanqler paq-aer baenaeq laf-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr arsaer deuq-eu garkawv jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 14, 103 yawnyir 14-anr hawsher. Aqdui-anr aqjeq nae bae-euq aqyawf siqnya mae. Aqdui mirtsaq saqjaev pyeuf-eu aqyawf maqngaer-a. Aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, yarmof lof-aer taefmae. Aqdui-euq jir khawf, bawrtsanq aryaev yaevlar-eu lof-aer poqlar-euq khawf, jaqlaer nae bi khaer byov ghae-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawr mae. Nawr narkhan ciqpyawr ngae aqyawfmaf guv-eu mae. Nawr aqyawfmaf-euq saf ghawrkanq yurkhof ngae, aqyawfmaf shircaev-euq mae. Nawq nae mirtsaq yur-awr, nawq nae aqyawfmaf-anr bae-euq lof-aer, mirtsaq parya pyaeq khof ir-eu mae. Miqyaer nae daef-eu saflar yurkhof naeq nar, tsawrhaq yawqghaq navluf mirtsaq parpyeuf khof jir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghofkhof ur ir-awr, aqdui-euq saflar-aq, daef-eu saflar bif-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar ghofler taef-a. Aryamq khoeryamq maqkeuv lar minav-aer nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu deuq-anr aqyawf gaq-eu jeq maqbyov ir-a. Maqbyov ir-aer, aqyawf-euq muiq-eu guiqlanq mqmaq maqbyav ya-ir bi keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer nuinoeq nuidur, nuilov nuicaev nuikhanr hawr-eu yaqsiq nuisiq anr-eu mae. Heudeuq Jarlif lafkhoer aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu ta. Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Nawmaf-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawvluf, hawr-eu nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer aernaeq-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 13, yawhuiq 11 yawnyir 13 lafkhoer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq taq-euq mae. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq deuq-anr narhaq geuf-awq. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, nawmaf-euq nuima dawqtawvluf aqyawf-euq gharduq mr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur kamq tser-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav-anr ghofdav ler-awr pyeuflar-euq Kalizaq pyeuf-eu deuq, aqyawfmaf heulof-aer mr-eu mae. Kali-anr jan-eu armur murlan nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, nuinoeq tiqjeq taef-aer noeq-eu mae. Aqyawfmaf aqgeu ghaq maqkaq, yawqha kharjav-eu myawq deuq yawqha-euq taefma laer maqaer ni, yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Nawq-euq myawq ngaq-euq myawq laer maqaer ni, khar loq-eu jeq yawqjeq navluf tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, jan-eu lafkhoer, jan-eu jeq gharduq pyeufni mr-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 129 hawr-eu 169-anr hawsher, heulof-aer aer-eu mae. Nawq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq zanqler paq-aer ghae-awr, nuima keuv-awr narhaq geufluf-eu ma. Nawr maeq-eu dawq yawshaef bif-eu mirnae, maqganr-eu deuq-anr bi ganrlar-eu mae. Ngar nawq-euq dawq-anr mawf duidui-eu lafkhoer, saf maqghanr dan coerni pyeufluf-eu ma. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr nawr ngaeqghae naeq-eu lof-aer, ngaq-anr haw-awr ghawqshaq gaqnaeq laf. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, ngaq-anr taqbi coq-ir laf. Yawhaiq jeq ngaq-anr taqbi ghaqler laf. Nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-anr ngar narhaq-awr, nuima lafkhoer keuvni dawq khoerdeuq-anr gaq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yamawrni taef-aer mr-eu shar-eu hawr-eu, tsawrhaq nuikhanr shirni taef-aer mr-eu shar-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Kali-euq zaqkhav geuf-eu mirnae, nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer nuima tsaqni mr-awq shar-awq. Nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gharduq mr-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqkar ngamaf ya-eu guiqlanq-aq, Sanqpaq Yeqsur biflaf-eu jeqbir mae laer nawmaf siqluf mae. Aqyawf-aq, ircuf maeq-eu tsawrhaq-anr bidawr daef-awr, maef-eu shuf-eu deuq-anr muiq-eu guiqlanq tiqbyan ni saeqnaeq lawrnaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 11 yawnyir 28, yawhuiq 11 yawnyir 28 lafkhoer-eu, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnav bi nav ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar-aq, nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-anr nuisar bi ya ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu lafkhoer zifdan ni jawr-eu tsaq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer uvler nyani, laejae-eu lafkhoer shaq-eu yanq-eu ghawqmya jeq-anr yale pav-eu mae. Teumirnae, aqjeq pyeuflaw hawrkhawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awr zifdan ni cuftaeq taq-awq. Ghawrmawr-anr saef nya-eu khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu deuq-anr taqguv. Saflar-anr khawf, ghawrmawr-anr khawf saef nya-eu, daqoq siqbuir lanma-anr baf-anr naeqlaf nya-eu Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-aq, ghaq baq-eu deuq hawr-eu shaq-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-awr, maqjav-eu tsawrhaq deuq-anr maqbi shirni kakhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer durni, muiq-eu tsawrkaq aqcawq-anr kakhof-awr, nuighof anr-eu tsawrkaq jaqmyawf maeqshuir mae. Yeqsur-aq, muiq-eu tsawrkaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq nuighof anr-eu ghaq pyeuf-awr jaqmyawf maershuir mae. Lormav yawhuiq 9 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 9 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer hawsher, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Kalizaq pyeuf-eu lof-aer dawrcoeni aer-eu ma. Ngar jaqmyawf maqmyawf-awq. Ngaq-euq nuima lafkhoer noeqshaq duidui-awr aqmyanluf khanqlanr luf mir-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae ngaq-euq siqnya-eu nuima khawf, ngaq naeq-aer garkawv khoer sarkir kamq luf mae. Nawmaf aqyuif aqnyir deuq-anr khoerlof-aer mrbanq-awr, aqyawfmaf-euq siqnya-eu ghaq baq-eu nuima-anr lavtanq lavnar-eu mirnae, nawmaf Kali-anr khawf mrbanq-eu mae. Teubaqda nae aqcawq-anr taf-eu jeq-anr khawf sharnoeq-awq. Ngamaf heulof-aer nuima huiqkhar ya-eu ma. Mirtsaq yaq-euq maeqshi maqaer, khoernav maqtser nawmaf-euq maeqshi maqaer, Miqyaer nae bif lef-eu yawmuiq yawshawr hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer ngamaf mr-euq shar-euq ma laer, ngamaf-euq siqnya-eu nuima sarkir kamq luf mae. Ngamaf mirtsaq-euq yaqsiq tsawrganr ghoeghoe-aer khoerlof-aer mr-eu shar-eu maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 2, yawhuiq 4 yawnyir 2 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf gar heu mr ngae, shafdawr paq-aer ghae-eu jeq maqaer, khoeq mr-eu jeq maqaer, tiqjawr-iq maqmr. Jaqmyawf myawf-eu maqaer, Miqyaer-euq dawq yurpyawv-eu maqaer, ngamaf maqjanr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr byacaevni panmaeq naeqlaf-eu lafkhoer, Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaqzaq dawqtawvluf siqnya-eu nuima-anr tsaqni mrluf ma laer aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq siqnya-eu nuima maqlaeq maqtsa laer ngar siqluf ma. Ngar aqmyanluf yawmuiq jeq taef-aer mrmawf mir-a laer aer-eu mae. Nawmaf-euq siqnya-eu nuima khawf, shawrjaev ni bijav-awq. Khoerlof-aer bijav nar, nawmaf Kali-anr ghoeghoe-aer yawmuiq jeq janrluf gar, jaqbuq jadoer-awr iqbax taq-eu tsawrhaq yasaf dawr taef-a. Miqyaer nuima tsaq nar, yawmuiq jeq mr-eu mirnae yadaq-euq-aq, yawhaiq jeq mr-eu mirnae yadaq-eu navmaqtser muiq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqdui tsawrhaqzaq arlawv smq law baw mae. Nuima saflar ghawrmawr mae. Nuima lafkhoer nuinoeq nuidur, nuilov nuicaev nuikhanr, yaqsiq nuisiq anr-eu mae laer aqdui yagaq dzeur yaf-eu ma. Yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Uqlawr daefzir yaf-euq garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq. Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae, mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.